Ibiyindibano yokumamela izikhalo neengcebiso eziphuma kubahlali ngeenkqubo zopoliso bathi bahleli kabuhlungu ngootsotsi, kuquka ukubiwa kwemibhobho yemibane, ukugxojwa-gxojwa kwamaphulo ophuhliso lweendawo, ukunqongophala kweziseko emapoliseni nemibutho yabahlali yopoliso, iCPF. Today we even talk about into CPF. We used to have a eGugulethu CPF that was led by Ulandingwe, not that Mange, may their soul rest in peace. They had resources. They were running up and down. Cele uthi lihle malunga ne-9% inani lamapolisa aqeshiweyo kule minyaka ilishumi edlulileyo, nani eselithe finini ku-179,000 ngexa lusanduluntu, esithi neziganeko zobundladiya zenzeke kakhulu ngempela-veki kwiindawo zentselo. Kuney'nsuku la i-crime ubelelesi buba buningi khona kakhulu, kusuka ngolwesine kuyosha ngomsombuluko kuvamise ukuthi kube ne-crime eningi. Ngakho-ke amaphoyisa kuzofanele ashintshe ukusebenza kwawo, angathatha ama-off ngama-weekend ngoba i-crime ayithathi off nge-weekend. Cele umemelele emadodeni ukuba khazama uziphatha ngendlela nanjengoko uninzi lobugebenga nodlwengulo lusenziwa ngawo. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC, eKapa.